Nyo mwana hakola. Mwana hakola kakumuhana kuulu. Kwa vile umetata tata wo manangana manini mesa ni kumumbata. Keshi kutaya mwenye yami mwanami mesa kamumbata. Kulilunga yose mali mesa kalinga cha shilo cha meya. Mwemesa kambata mwanami. Mane atumata maswa sehena kwa mashini nyoto dolari kutula. Tehe kama mwana powa uti mumbate kama koto. Yami yose mesa kambata Maria yose mesa kamumbata. Ndo mesa kalinga mecha shilo cha meya. Mesa kambata mwanami moyo munyoha chocheni. Makaha manangana hakola. Malunga uje kuswa kuhonga. Miu. Mutapu umene wakakwi. Baluvo umwe tata mkowo. Tata wo gatwama kusuku kumushondo. Kumushondo atwama tata wo. Tata wo mlimo wenyu kutaishi. Nyiminda yenye afuka kwenyu. Tata wo mkule mtwe wesu. Yimbulwa isitwa mbango ilangu mtwe wesu. Acho kunambe tutomba kumolo muchiza musakeni. Nyungulu kama ngwe muhapwa. Acho munyima mkule uchukukwata. Kumane ewe. Azehene ngwe au mwepo wana sekeni Maria wo geshiku mbata. Kuli malunga. Kuchana hapo powa. Ami ndongu yepowa uga yandani kako. Ndongu mbata. Aha manangana. Unjanzole kupomba. Tata katoba tala. Ena malunga mwene kamwila kamusakenu. Kumana mweyena mwemu mumbate. Mwenyoha ami ndoga yandani kako kungulisa lini. Chamwene nambata panga nyamwene nambata nginisa nini. Waha umukamsha ya. Anakapia msha manangana. Pogizaga somba tata ugizaga tambalaga minza kuli na atu wakunda uze wazala. Sapato numeru waitenda. Ayanwe ulamba kukulumiza kuswita mavu. Mweza kanchi yako manangana. Haze hene loloshi kukoko. Deula ka wewe kwa ndame chifulu kumute kubiyame he haze. Wabuya mshiyaha bulongo amshiya. Obo kizambulanga nikumako. Uheta mala menekenu mvuleta. Kuti ngomala ya mipona kaula. Ama poya ngomalia. Ino kwa pengisa malunga bamukisa yame. Ai midasu na wanyi malunga yame kwithu. Ai mala kuyika. Maliye ngwe. Ai mwe mali ati wahanjika nenye. Ai munji mulweza ame ngwaha yako chanjike nimwe pau. Ni walita nenye. Muwisa kuno ba muntu kulweza hanga umbate. Ulweze chize mutu ahanyiwa chilulika. Mba mutu mwese mtulika kumane ewu. Hazeheni. Jechize tata kukatuka kuya Maria we yamijimana kaula yena anjimuka pampa tamba. Amichima abwe chimbinda lunga. Jeswana bulunga mungaya kwa miwulo chinjize mubinda nacho. Moyo nyoha chawa. Unyoha chocho kuchipema. Yako. Biza kumago makulana ngweni yakuse Maria kata ngweni mbo. Tata yako. Kulwishi mulinga chasho cha meya mwiza musa kuzoda tatelo wenu ya block kwake. Manda Maria mako hamumbada. Moyo nyoha. Amiteze techatela. Amiteche na bani kufupa. Yeto kuma hetu we mlimo talinga wayasho yemi. Yo mlimo talinga yetu. Tenina kamutumira malishi kachole no tata mzuwa hana bomba kulutuli. Tale penulu pelekwa muwika. Mnanda martero mnungu. Mnungu patwala. Yena hapo. Munu upani njangu. Nyali ami angutwale kulwishi. Uye mlinge chasho cha meya mtu mu chiwiso huko muchili kya kuno kweli. Mwize nguseme ngucha kamusone unacha hata mimi hata wenu. Hanga Maria hamene chachange ubomba kama tujambanga. Hamene ngina nini? Moyo nyoha atuwa mali taratara. Amutukuma kumalinga ngini kumalinganze. Njangu sola kupomba manangana haze hene. Wandale pele kwa mwika kuma hamartero haze kwali njangu ho. Twala hamwa. Mwana lunga barika mjako. Tetegela dambuka yako nimeka. Ni nyali mtali kulwishi. Maya kulwishi angali ngechasho cha meya. Eza sema tatenu tanso delinga matango anje. Anje munu kwaji ya motulo moyo nyo haja wahanze. Anyali ni kulutwe. Iye hanyima pop mblanga ni kulwishi. Kuheta kulwishi kikili. Hena abishi mwenye hene ngomana nyali amotale. Kunyadu mwenye putu. Muchoko ngonyali ami. Musoni yozo hati hunda. Nyali wa muhulo. Mana nyali ami mwananchi ya hameya. Kanuka kama katumbuka mmeya limekuvu. Mweni nyali mweni ahananchi ya umona chasho na chida. Wachida de wena chida tamana utali. Kwantanchi yangu malamba kutunda.
kwanda iko malamba muphaji brr ulamba iko mphaji kokole umama brr iko malamba kumanda brr mwenye wamone mwenye najeseka unene wachashio chikolo cha tata mwenye unene uzewene nimba na une martelo tamartelo na lupeleko mwika yozo mamshinda kanya memulusenga pu kulu olihulika wenye kunyatu mwenye dala na lami yami hachuju katuka kwa hawe namani sombo kame kuchuhunda mulweza metata weno mawika kaya kanji manga nyiwe nyibuta maso magwata mwishi mautenga kada magwa umene hene mchusundiyo keshingo chibuzu ni kada ya mwambuka mwishi kumane mwenyewe banyale mnyako nanga poketa kuchuhunda wanatato mchonda kana twama ama mwana kuchumiza fishi bwa nyali yori nyaha ya mujiza kuchimunu hula fishi mtukakuhima aligato amendambo mtutamweni ya mchenye mtama hamba handa utama hako nyali chasho chaho mwana mpulaka na nyaha akachilingame mbeso shami chaho Jesu tata yena yako wike kai ukwate mwishi utenge kada mutenga kada ya mwishi Mungu upa hanga nguye umwehe asundiyo chashiyo je yapa kashikutuzundira kada ya mwahinani ya mwambu ni amekaka je yapo ako changu tuma mwana wa uchohoni mwana mpaka na wakuti ayo chamba ya mngilinge kuchi pinjo wa mamdambika uli Maria watu akuno yira mwana wa ngokuti uzena ya kunyatu chasho chao apa changu tuma nguye kuli tata alinge kada ya mwishi hanga nguye ngume hajisundiyo mwini mbaya kwa te mwishi atenge kada kawashi ya mchasange hasha hangutwa akwetina twana kolele no haya yakumalo ya minga ngutumbika lume tambuka kwa te mwishi hanga tume atenge kada wisa dada tambuka washi kada mwishi mtwambala mabatoka molu kamba nda utama kukuchimba bamwanami ye kada yo yakoneze mtwambala semala ba kuchimtulinga mwana mbulanga kulishi kuwana nyalenyi mume yakana mana unatungo tatuye kumaku kada mwishi kwa kwingi yamchichikuya yamikuya chami yakoneze memali ya mwene meza kukulu mbani mkatu nina katuka hano molu ayami kafu mulonga muheda kuli machaya mine katamine nyimaka kulama zeka baba Maria mweneze kuli mwana kufunda kuchunda kana kalindangana mgwenze ukantuka mikinda kumaya meza uya umbulanga tata ngwe kashika kumaku Maria ngai mbai yeze kango molu mama koka manga tuke bya meze Maria mwana miyako mwanami mba yako ndo mtwambala mala milonga pia mwana milonga yako mwanami yako mwande Maria kunjia hakamba shageni kizaka ndatu mashida kulipita wawezoho kazapa kapemaze kamshilingi mujogwe katama nifumba linjilinja kaze kizaka soho mwanangana Maria munshiya po mplanga kulishi kumuwana mkwese mmeyali kuti mbai weza Maria mwenyewa mbeshu salimwe mbwa kizaka ihata zeto mvachashio kuma mbeshu mwanangana mwana nsanemeya walipukia meya kumcheka mnyima sege kuti zajiza udoli wesha uzelu wasifufu nakanawa tumasha mfanya ngakwe Maria Maria uswita ndambo ya meya munshiya kuchihunda hika tuliena omjota kagwema Maria hiu tata uyomeza tata kushimulonga pombeno amene mnuya ipoleno mala ise Yesu mtulingi samba mweni kaya matu kama kanda kabomba titi kubomba kaya mnafunume chashino nalinga upi matu ya mchasho jawa mangu ni hakata ya mwishi mtuzundula chashio kama tumbayena kutala imewalinga bema matu imewalinga zibu ya wahiye keshika kwa miyami achise chene mbapya upi wa yani wa yabi matwe yumayi matu soma na chemtu balika nayo kumane ewe mbanyinu nayi yenu ze Maria yakuchamba ngo Maria kishimulonga yakamba kutunayi kunyoha kwa kwanze Maria kunjia mokashamu chinge kapoy kana landa tetu ikashitweni takuyana tukulo kashamu mumbaja mumulambia mumwehe isakalitwika kasakalitwika biye munjiyaha Maria nyilunga lunga maheta usema nane za mfoku mungisa nini mukawiye chochene walinga haze heli mwanangana Maria bulo tato ya Maria we msoto akwana kakamuhelewu we mtondo wakanya bulo kamuhelewu yali salo keshika mwana nyate kumba samangana shabuya kumalo keshikulinga yene karakadinga kana sulukiza tamunaka keshika utachima kuchimba na chena tunipa kuliwa chako chenu Alberto Pangula zambo na zambi Jijaka doi
Mwana isanaringa msauli mba mnotipe mangu velo kanezang. Notipe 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 mangu velo kanezang.